В эфире Радио России «Дагестан». Хирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM 105,8, Дербентлив 104,9, Хасавюртлив 100,8 изуни саламрашал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациял программа даччин дурну бурана Тамара Закарьяева. Цал кутӀанив миву бумуния. Грозныйлив региондал хъинну агьамсса Кавказрал инвестициярдал форумрал давунайнна дур. Лахьу миккун уксса Арсттанал хӀукуматрал председатель Михаил Мишустин ивунни Дагъусттаннал мур стенра чӀан. Дагъусттанна ялахъун мур ахъулсса ядай склад зий байбихьлай бур. Дуниялал хаварду. Уттивайннуя ва цайминнуя гьартарзан бусанну. Грозныйлийнайнна дур региондалун хъинну агьамсса Кавказрал инвестициярдал форумрал даву. Лахьу миккун уксса Арсттанал хӀукуматрал председатель Михаил Мишустин ивунни Дагъусттаннал мур стенра чӀангу. Республикал улкаялучи Сергей Меликовлул бусунни Дагъусттаннал ми проекттир дая, яни Ахтиял къала бакьин баврия ва Каспийск ккирил зуманисса курортрал кластер баврил проекттир дая. Инвестициялул форумрал кьайдалисса даву цалчинни тӀайла дуклакисса Чачаннал бакӀчинал резиденциялува. Форумрал агьам мур тема дур «Хъунмасса Кавказ: хьхьиричӀату хьхьиричӀантӀисса». Уфсавнил ва Кавказрал ва Кьиблалул федерал округирттал, СНГ-лул билаятиттал инвестициярду хьхьичӀуннай дуккан даву. Форумра вугьуртухьунни Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовгу Дагъусттаннал стенра чӀан хъамалчансса бакъая. Жула региондалул чулхасса цалчинсса кьутӀи дурни Дагъусттан Республикалул туризмалул министерствалул ва Каспий хьхьирил курортрутӀисса акционерсса киншиннарал. Мукунма Дагъусттаннал ва Кабардино-Балкарнал даххуласулуву ва гӀилмулуву сферар даву гьалагьурттушиву дуллансса кьутӀи дурни. Дагъусттаннал ва Уфсавнил Осетиннал гучирчунни мира сферар давусса кьутӀирду. Дагъусттаннал ва Узбекистаннал баян бурни шарваллил хозяйствалуву ва промышленностраву архӀал дуллансса давурттал гьакъиравусса кьутӀирду чирчушиву. Ми хъанай бур Дагъусттаннал яттил-ппал ишла дурну текстиль итадакьлакьаву узбекнаву пюрун итабакьлакьавриву архӀал дуллансса давуртту, шарваллил хозяйствалуву тӀурчча Дагъусттаннай хаххайсса къюмайтӀутӀул сортру Узбекистаннаву бугьаву. Му бакъассагу форумрай Китайнал чулха жулва пиринж цачӀаву бахлансса пикри бувсунни. Кавказрал инвестициярдал форумрал давриву тӀайла дуркунни пленарный заседание. Ми вугьурттухьунни Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликов ва Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал бакӀчи Абдулмуслим Абдулмуслимов. Заседание даччин дурну ия ТАСС-рал хъунма директор Андрей Кондрашов. Президиумраву Арсаттанал Федерациялул вице-премьер Александр Новак, Чачаннал Республикалул бакӀчи Рамзан Кадыров ва цаймигу бия. Доклад бурни Узбекистаннал Республикалул инвестициярдал, промышленнострал ва даххуласулул министр Лазиз Кудратовлул. Цалва гӀувчавриву мунал барчаллагь увкунни Чачаннал бакӀчи Рамзан Кадыровлухь ва Дагъусттан Республикалул премьер-министрнахь дукӀу Узбекистаннаву тӀайла дуркусса региондалул советра вугьурттушаврихлу. Миннащал жу цаппарасса кьутӀирду чичарду ва мищаллу дуллансса ххулул карта хӀадур дарду. Жу сакин дарду жула даву республикарттушай сагсса куннащал кур гьалану зунсса куццуй, увкунни Кудратовлул. Кавказрал инвестициялул форумрай тӀайла бувкунни зунтаву агьали яла пархъанахъисса кӀвантурду хьхьичӀунмайбансса чарану лахъ-лахъисса куркӀи стӀолгу. Микку гьурттушинна дурни Къиргъизнал, Чачаннал ва Дагъусттаннал вакилтурал. КуркӀи стӀол бачин бувну ия Арсаттанал экономика хьхьичӀуннай даврил министрнал хъиривчували Сергей Назаров. Мунал барчаллагь увкунни Дагъусттан Республикалул улкаялучитурахь, яни Сергей Меликовлухь ва Абдулмуслим Абдулмуслимовлухь минна сипталийну дахандуширухлу зунтӀал шараваллурду хьхьичӀуннайдансса закондал база. Яни ларгсса шинал вара форумрай жула республикалул улкаялучитурал гӀувчаву дурссар зунтӀал шараваллагь къулгъас аркину дуртӀи ва миккува сакин бувссар му масала биттурбансса закондал база цӀулаган бавриха зунсса зузий группа. Сергей Назаровлул бакӀчисса му группа зий буссар законну ва нормативрал актрущаллу давриха. КуркӀи стӀолданал давриву Ихтилатру бунни Сергей Назаровлул, Аьвдулмуслим Аьвдулмуслимовлул, Уссунлил Кавказрал РАО «Россети» тӀисса цӀаккин шиннарал кайручи Сергей Поляковлул ва цайминналгу. Миккив ихтилат буллай Сергей Назаровлул КӀицӀлавгуни Дагъусттанлал зунтавусса шалавалларду хьхьичӀуннай даврил опыт цинявннан гӀибратну каклакки шиву. Дагъусттанна ялахъун мурну ккаллисса 21-дай склад зузибан тӀийбур ялуннай нисса зуру, яни августрай. Му хъанахъисса республикалий дулалисса 21 сезондалия мукьахгу агьалинал столданний дихьин бюхъансса куццуя дулалаврил ялу зузисса программалул цалчинсса бутӀа. Му проект шаллу хъанахъаврил тагьар ккаккан Дагъусттан Республикалул шараваллил хозяйстволул министрнал хъиривчу Шарип Шарипов ийвунни Сулейман-Стальскаллал райондалин. Шарип Исмаиловичлул бусаврин буну, ва район хъанахъисса республикалий ялайчӀявсса багъру бусса ва миннуй 21-да тӀайсса районну. ГьакӀинусса кьини микку 5500 гектар багъ гъирдал дур. Миннувагу 2200 гектар гьисав хъанахъиссар пундукьрал багъ ва личӀми гьивчул, хъёртал, кивилул ва бягӀлилул мурхьирдал багъру. Гьамин мий 21-дуллан ва райондалисса полоса тӀисса хозяйстволул байбивхьуссар буллай 50 000 тонна 21-нул ядан бюхъайсса склад. Цалчинсса 12500 тонна ядансса складру хӀадурну бушиву майжан хьунни ва хъанахъиссар ялахъун мур бахъассагу, цинярдагу тӀалав шиннардан жаваб дулалисса 21-дай склад, увкунни Шарип Шариповлул. Гъу мучатӀу буршивсса ххуллу бакьин буллай байбивхьунни паччагьалгъурал программалин буну. Му гьарта буллай бур, ххуллул ялтӀусса хъат цӀакь дуллай дур ва зумардай бетондалул блокру бихьин тӀийбур ххуллул ссаннал мюхчаншиву хишала даншиврул. Му бахъассагу дан тӀийдур шинал душамарду ва бан тӀийбур цаламугу. Ххуллулла хъишиву гьисав хъанай дур 190 километра ва къуртал бан ккаккан буну буссар ва шинал ахирданини. Жи буссарду цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачалухъ.